Junta, building better Africa. The DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene nimangwenda pakati sindimanyengerera wina aliyense ndipo izi sindimapangira kuti ndipeze kakobiri kuti ndidyere. Ine ndimakondwera ndi zimene Mulungu wandipasa. Ine sindimakhala wa DPP masana. DPP yo ikalephera ndikuzakhala wa MCP kapena ndikukakhala wa MCP mamawa. MCP yo ikalephera ndikuzakhala wa DPP kapena iya ikuzakhala wa PP kapena wa Ford. Ine ndilibe chipani ndipo ndikamuona munthu akupanga zimene ndimamvera chisoni mu zina la activism. Pali anthu ena ofoira kwambiri amene sakuziwa chimene akupanga, amangogwira ntchito zichifukwa akungofuna kulankhula. But this is the voice of reason, kuwayimirira Malawi, kuwatengera nkhani zenizeni. Lero ndikuziwa kuti nkhani zimene ziti ndinene ine ambiri zikunyasani kwambiri, koma ine nimakondwera kwambiri zikamakunyasa choncho. Ndipo nimaziwa kuti pali anthu ambiri amene amakondwera ndi zimene ine nimapanga, ndipo uminyasayo zimunyase komanso okondwera akondwere. Lero ndiyamba ndi ku polisi kumulirira wa polisi junior police officer amene ndi wophunzira bwino, amene ali ndi experience training, koma mukayang'ana salary yake ndi salary yomvesa chisoni. Mavuto ambiri amene akukumana ndi apolisi osiyanasiyana, kuphedwa mkati, ndipo akaphedwa choncho palibe amene amanena olo mabungwe amangozisiya. Masivilian atenga mphamvu kuwapha apolisi, kuwamenya apolisi, kuwazuza apolisi. Komanso mavuto osiyanasiyana amene akukumana ndi apolisi tikufuna tiyalirire lero. Komanso tikachoka pamenepo ndikamulirira munthu wakumsanje ndi kuchikwawa amene anakumana ndi mavuto anamondwe, koma padakali panope adakalibe pa kampu, ndipo anthu akuvutika kwambiri. Kupanda Bushiri, Shepherd Bushiri, sindikuziwa kuti anthu amene ali moyo, koma timuyamike Shepherd Bushiri ujayo anagwira ntchito yotamandika. Koma nzomvesa chisoni kunena kuti anthu amene anakumana ndi namondo wa Ana komanso Freddy adakazunzika, ena alibe nyumba, ena alibe pokhala, ndipo ena alibe zakudya kumsanje ndi kuchikwawa. Komanso tikachoka kumeneko tipita ku local government kumene tiyang'ane kwambiri kuwayamikira Minister Ben Phiri pa nkhani imene yapanga yonena kuti CDF iziyendesedwa limodzi ndi ACB. ACB aziyendesa nawo thumba limene la CDF. Koma tisana kutambasulire ni nkhani zonsezi, tikufuna tiyamikire anduna za malo achimwemwe chipungu, komanso Homeland Security Minister awawa apita Mukito, amene anena kuti pasana ate 14 days amene anatenga malo mopanda ndondomeko, amene analanda malo aeni yake mopanda kusatira malamulo, malo amene wabwezedwe. Iyi ni nkhani yokondweresa kwambiri makamaka kwa anthu osauka, chifukwa alipo antongetongo ena amu MCP amene anavala mphamvu kwambiri kuwalanda anthu malo popanda anthu ajawo kusatira ndondomeko, kuwalanda anthu malo chifukwa cha mphamvu zovala, kuwalanda anthu malo osauka osalakwira china chilichonse. Alipo so antongwetongo ena ake achinyamata ena amene so avala mphamvu mu chipani chimene chicha DPP, amene so akupita na alanda malo mutaonimu. Tapita ninu kumalangalanga mukaone nyumba zimene zamangidwa kumene kumosasatira malamulo mbumoma lijala MCP. Tapita ni kuja kumachedwa nseu opita kulikuni apo pa Zimbi secondary school kamena pa Waterboard, mukaoneso pamenepo anyamata a DPP ena ozimva mphamvu omafuna azikhala ngati iwo ndi president kapena ma ministers. Mukaone malo amene alandidwa pamenepo. Choncho ine zandisangalasa ndikuthokozeni inu ma ministers awiri
amene mwachita kunena kuti mukufuna apolisi alowerere amange wina aliyense mosayang'ana chipani chimene akuchokera. That's the Malawi we want. Ziko ilili tikuyenera kuti aliyense azisatira malamulo, ngati munthu sasatira malamulo akuyenera kuti lamulo likampeze. Mchitidwe umene wonena wosirira achinyamata muzipani kuti azilanda malo anthu, mchitidwe umene utheretu chifukwa siku lina nkhani imene ya malo izayambisa nkhondo. Ngati kuli nkhani ya sensitive imene anthu akudandaula nayo ngakhale m'mamizimu mafumu ena kumalanda malo, ndiponso nkhani imene isathere pompo iya nkhani ya maloyi musangoyang'ana achipani okha, komanso mupite ku mabungwe, mupite ku makampani, mupite ku anthu osiyanasiyana amene akuoneka ngati ndi andalama amanka nalanda anthu osauka malo awo. Komanso nkhani imene ifike ku maestate ya Kumulanje, estate ya Kuthyolo, maestate ya ku Luwalazi, estate ku Nkhata Bay, kumene kuso amwenye ndi azungu pulasiso anakude akuzunza anthu osauka, anthu okuda Malawi osalakwa kumalanda malo awo. Izizi muziyang'anire kwambiri inu anduna, komanso musasiyire pompo yayi. Paliso ame ena osamalika anakalanda anthu kuje ni kukasasire uko malo. Komanso ena anapita pakana kuchitipa ndikukalanda anthu malo. Komanso ena aboma anapita ndikukalanda anthu malo kudowa pa boma ndikunena kuti afuna amangepo chani, amangepo chipatala. Pakana lero chipatala cho sikinamangidwe, anthu sanapasidwe compensation, ndipo anthu pakana lero akusowa kolima. Nkhani zimene zosazisekerera anduna, andizi musayang'anire zandale, mungoenda pa chilungamo. Anthu akuzunzika kopsa ku maestate ya Mulanje ndi Thyolo. Anthu akuzunzika kwambiri ndi amwenye ochokera ku Luwalazi estate. Anthu akuzunzika kwambiri kukasasire. Andi nkhani imene ikufunika iunikidwe bwinobwino. Andi ndikuthokozeni nditamva kunena kuti munapangisa press conference yonena kuti antongwetongwe amene alanda malo mu Lilongwemu, alanda malo ku Blantyre, ena amafika po matengazi kwanje kumakalowa ku area 10, ku area 12, kuapeza anthu malo awo ndikualanda, malo amene wabwezedwe. Even mu malo amene ndi aboma mukapita khaya mu mzinda wa Lilongwe, onse amene anatengedwa mosasatira ndondomeko, khaya pali nyumba, khaya pali shopu, zonsezo zilandidwe zigumulidwe. Uchisiru wangati umene utheretu. Ndikuthokozeni kwambiri inu anduna, posayang'ana nkhope kuti ndi andani, posayang'ana kuti uyu ali kuchipani chanji, koma ngati analakwira lamulo likuyenera ligwire ntchito. M'Malawi munomu musamangokhala zinthu zachisawawa. Even ku mafumu kuso mufikeko, komanso pali anthu ena apabanja amalanda ana osauka katundu awo. Zimene ziso lamulo limene liyapeze. Lero nkhani yathu yoyamba tikufuna ndimulirire wa polisi amene akukumana ndi mikwingwirima yoopsa. Apolisi tuiso ndi anthu ngati ife, koma amene anthu amachitira portray kunjako, apolisi amatengedwa ngati ndi agalu, komanso kuti samamva kupweteka. Kuli mchitidwe wina umene ukuchitika slowly, it is killing police. Mchitidwe omafuna ama civilians kumavala mphamvu kuposa apolisi, kumavala mphamvu kuposa malamulo, pakana kumaphedwa apolisi aja, even ame kumaphedwa, koma kuona mabungwe sakunenapo kanthu kena kalikonse. Izizi ndizokhumudwitsa kwambiri kunena kuti men in uniform akuzunzika, monga amene waphedwera wa polisi uja kudeza kuja, koma mabungwe alipe. Koma akanakhala kuti wa polisi yonde amene mwangozi wapha munthu, mukanaona amene anthu akanatukwanira. Apolisi tu awa amene tikunena kuti akulandira salary yawo yochepa 280,000, yomweyo adulidwepo msonkho, yomweyo apitise ana ku sukulu, yomweyo alipire renti, yomweyo ajese family, yomweyo ajese extended family. Ndizomvesa chisoni kunena kuti in general tinene kuti ma civil servants masalary yawo ndi ochepa. Inu mabwana akumipando mukamapanga malamulo anu, mukamayang'ana zina ndi zina, mukayang'anirenso nkhani ya masalary kunena kuti kodi ni moyo wa lero 200 ndi ogwira. That is why mwina mbalo ambiri kuli chisawawa. Kuli chisawawa chifukwa kuti anthu akufunafuna zinthu zabwino koma akulephera kuzitani, akulephera kuzipeza. Sangakhale ma professionals
sanga kale anthu ogwira ntchito molimbika ngati masales awo ndi ochepa andi ku polisi kuli nkhanza zoopsa nkhanza even olowa polisi kuti amusamuse pa transfer akumusamusa chigalimoto chijacho chimanyamula akaidi kumaula chicha chimanyamula akaidi ku Zomba chimanyamula akaidi ku Chichiri chijacho kunyamula chimene chijacho katundu ndi ana mopanda mawindo chinthu chotentha ngati chimene chijacho mukanakhala ndi manyazi kunena kuti pena make muziaganizira a polisi iniyo zoona mukatenge ndithu wa polisi ndi anache ndi nkazache kuwaika mu chigalimoto chimenechi bola mukananena kuti mwangoyikamo katundu chabe anthu ndikuwapasa kakosta kuwapasa magalimoto ino ku polisi kuli magalimoto ambirimbiri muziganizira kodi muli iniyo mabwana munthu kukutengani kukupasani kukuyikani mu chigalimoto chimene chacho chimene chimakhala ngati sero chijacho kukunyamulani ulendo ochokera kusalima monga mmene anyamulira ena ukasiya ku Lilongwe ena kuchoka ku Lilongwe kukasiya ku Blantyre ena Blantyre kukasiya ku Mzuzu ndikuzunza kweni a polisi akuzunzika kopya andi ziko linayenera kumalemekeza kale lija timalemekeza men in uniform andi leroli sizikuyenda ngati kale nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi anthu amene akuvutika kumsanje komanso kwawa anthu amene anapezedwa ndi namondo wa Fredi komanso ana anthu amene ajawo akuzunzika kopsa makamaka akunsanje nyumba alibe chakudya alibe mabizinesi alibe andi kunatuluka ndalama za nkhani zimene ankanena kuti anthu amene amangiridwa nyumba ena apasidwa ndalama azipanga mabizinesi koma aziwito kunawo anthu alibe china chilichonse zakudya kulibe ndalama zinabedwa alese kumene kokondwa kwawo andi kuli nchitidwe wankhanza kuopsa mbomamo kumene anthu akuluakulu akumaba ndalama za anthu ngati amene wawa ndikumapangira zofuna zawo ndikumalemera tinayenera anthu tizikondana kwambiri ngati ife tonse ndife amalawi tizikondana wina ndi nzache chifukwa mavuto amene akumana ndi anthu lero mawa azakhala ndi iweyo so ndikufuna ndililire anthu amene ndi akunsanje komanso kuchikwawa amene anakumana ndi mavuto anamondwe koma padakali panopa palibe chithandizo china chilichonse chimene akupasidwa anthu amenewa mmenenso akuvutikira anthu akulikoma ndi chizumulu Island anthu amene wawanso nawonso akukumana ndi mavuto koma sanalandire chithandizo china chilichonse pakana lero nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ndi akuja kumachedwa ku local government choyambirira tikathokoze a Ben Phiri poyika malamulo okhwima ku nkhani ya CDF kunena kuti pakuyenera kuti CDF imene iyi ya 5 billion pa constituency iyi iziyendesedwa so limodzi ndi ACB iyi ni nkhani yokoma kwambiri chifukwa ngati kuliso malo kumene kukubedwa ndalama ndiye ndi kuma assemblies monga mmene ili nkhani ya revenue ngati kuli anthu amene akulemera koopsa amene akumanga maloji amene akugula zinthu zosiyana kumanga nyumba za lendi ndi anthu ogwira ntchito ma district councils and ogwira ntchito ma assemblies osiyana anthu ama Lilongwe City Assembly, Blantyre City Assembly, Zomba, Mzuzu, komanso ma district assembly kuli nchitidwe wa chinyengo ena anafika size yomapanga malisiti yawo wawo ndikumatolera mukakhala mu Lilongwe munde aja amathamangisidwa kuti asamagulise zinthu masiku ano akungowapchula ina yache kungowapasa kena kache basi anthu amene amakhala kuti ali ndi ufulu omapanga ma businesses yawo so nkhani imene iyi ya ujeni ya CDF ndi nkhani yabwino kwambiri chifukwa ichepesa katangale amene amapangidwa ndi ndalama zimene zizi chifukwa ndalama za nkhani zikubedwa ndalama za nkhani zikugwirisidwa ntchito mosayenera choncho munayenera ku makhansoku nkhani imene iyi ya ACB ipiteso ikayang'ane revenue ya pa council muziyisatira malipoti azioneka kuti kodi receipt number chakuti linaenda bwanji even ma market masters mkuweni aso aziunikidwa kumpeza market master nditu ali ndi lojitu market master ali ni ma minibus izizi zikuchitika za chinyengo mmisika mwathu usika wa Blantyre sika wa Limbi sika wa Zomba Mangochi Lilongwe mukuchitika katangale upsha kwambiri panayenera kuti inu anduna mpangepo kanthu koma mukuziwa anduna kuti kuunduna wanuko
mukuyeneranso mukamapanga transfer ma DC muziyapanga transfer mutalembera makalata komanso mandondomeko zonse mutazisiya apo. Ndikunena izi chifukwa DC wakusalima adakalibe kusalima konko nyumba yomweyo komanso akuyendera galimoto, pomwe DC wanyuwaniyo akukhala ku rest house akumayenda nthawi zina panjinga alibe galimoto imene anamuchitira asaini ine chitidwa allocated kuti izikwera DC akukwera ndi DC wakale, kusonyeza kuti ndondomeko yochitira transfer anthu simunayiyendese bwino, zosatira zake mmabweresa ngati mkangano pakati pa anthu amene sanalakwirane, wina kulowa mu office momo 2 minutes akatuluka kuti apite ku toilet akupeza nzacheso akhalaso pa mpando pompo. Muzapha anthu kunja kuno anthu ena ndi okhwima, anthu ena ndi amasenga akhoza kumpweteka anzawo. Izizizi tiyeni ya Malawi kapena akuluakulu ma authorities mukamapanga zinthu zanu muziyendesa mwa ndondomeko, osakhala uve mwene ukuchitika kujene kusalima uku DC kukakamira chigalimoto cha DC akuyenda nacho akunena kuti sana mpase kalata, sana mutumizire galimoto yozamunyamula, sana muuze kuti akupita kuti pakana DC wanyuwani ndikubwera koma DC uja akulephera kulowa mu office akuyenda pa galimoto zokuti si galimoto za official. This is not acceptable in a democratic disposition of governance. Munayenera kuti musinthe zinthu zanu, mukuyenera kuti muyang'anire zinthu zina ndi zina mmene mukuyendesera boma. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kodi mukuziwa kuti kuli mbuli kumulanje anthu sanagulebe fetereza osika ntengo, ndipo siku mulanje kokha komanso madera ambiri. Club Junta, building better Africa.